KLP a duty ding Namkhai Veng nute ho. Nute ho, nungah ho. Ahi ve. Ka chate ka naote ho, amun amun a. Vaiphei ho jong namun hin kon khom pin lang tuna hichea nute, ka naote ka chate ho jouse hi. Ajotna mun chu ramsel a lhu louva. Atouna mun u, adinna mun uva, nangma toh ding khom, tol khom ahiuva. Pathen nangma jal a hi atouna hi, athon hilou hila. Pan hatah a lah uva nangma jal a. Pan ajo theina diuvin Pathen. Nangman hin dinpi soh kei in tin a ka tauve. Vo Pathen. Asunga ho chu ka bol ra kum ta hu ta lo. Ka bag chu i khat um mai. Ai, na lut chu. So hong thei ve, tua ti le hoi.